ne'ebé ita lee, istória sira ne'ebé mak ita rona, ita lee. Portantu, ita hotu hatene katak loron ida 28 de novembro de 1975 ne'e, loron importante ida ba ita-nia rain tanba iha altura ida-ne'ebá timoroan ida, maioria jovens, ho aten-brani tebes sira foti desizaun ida ne'ebé importante tebes ba ita-nia rain. Sira proklama independénsia Timor-Leste nian unilateralmente, ita dehan unilateralmente tanba la iha eleisaun ida atu hili partidu ida para hodi ukun, sei ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, iha situasaun ida ne'ebé difisil tebes, ita hotu hatene katak iha tempu ida-ne'ebá militár Indonézia hahú ona invade ita-nia rain, komesa tama ona iha ita-nia fronteiras, até tama liu mai tan to'o iha Bobonaro sira-ne'e, entaun sira lubuk ida ne'ebá iha altura ne'ebá ne'ebé hamriik iha oin ne'e, hodi ko'alia kona-ba liafuan ida ukun rasik an ba ita-nia povu, ba ita-nia komunidade. Foti desizaun importante ida atu proklama independénsia ne'e ho intensaun ida. Katak sira hatene militár Indonézia sei invade ita-nia rain, maibé sira hakarak atu fó sai ba mundu katak Indonézia invade nasaun ida, ne'ebé mak ita agora ita bolu nafatin Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Kuandu ita hato'o prosesu ne'e naruk tebes, ita hatene katak proklamasaun ida-ne'e, nia intensaun, nia esénsia loos ne'e maka ne'e. Entaun, liu de'it loron wainhira, dia 28 liu dia 7, Indonézia invade, militár Indonézia invade ita-nia rain, ne'e? Entaun, pratikamente ita la iha governu ida, transforma tiha ona ba luta ida, lideradu husi sira lubuk ida, lidera ita-nia funu ida-ne'e, atu hasoru invazór militár Indonézia iha tempu ida-ne'ebá. Entaun, durante tinan tolu ka haat, ne'ebé mak luta maka'as, sira hodi komunidade ba ai-laran, halo konsiensializasaun. Husi nafatin ita-nia grupu sira-ne'e, ita-nia líderes foin-sa'e lubuk ida iha altura ida-ne'ebá. Portantu, ha'u hanoin 28 de novembro 75 ba ita data importante ida, ida ne'ebé proklamasaun unilaterál ne'e hahú, hanorin ba povu, hodi povu ba ai-laran, atu reziste para ita bele to'o ohin loron, liuhusi prosesu ida naruk tebes, hanoin ita tenke agradese ba ita-nia líderes sira-ne'e. Mezmu ke ho sofrimentu ida boot tebes, ikus mai ita hetan independénsia, mas se altura ida-ne'ebá mak sira lubuk ida ne'e la brani atu foti desizaun ruma, karik ohin loron ita labele sai rai ne'ebé independente. Klaru katak la'ós de'it proklamasaun ida-ne'ebá mak desizivu tebes ba ita ukun an,